Le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. E le tuuina mai ai e ma peva lou vae, o lou leoleo, e le tulimoe lava ia. Se alaga se tatou amene. Ina ua iloa e le nuu o le Atua le lelei o le Atua, ona latou lagifetaliai lea i viiga o le Atua ma latou faapea ifo, e, e faasaga ae o matou mata i mauga, e oo mai ai lo matou fesoasoani. O le fesoasoani e mai ia Ieova lea, o lou leoleo e le tulimoe, e le moe lava lo tatou fesoasoani. Ou te manatu e faapena lenei afiafi i le saafi ma le alalaga o le nuu o le Atua, tatou galuega aoao ua fai mai lenei itula afiafi. Ua ioe ma talitonu ana le seanoa Ieova lo tatou leoleo, se manu e le mafai ona tatou potopoto faapelei i lenei afiafi. Na ou manatu i lenei afiafi e avea upu a le Afioga a le Atua e fai ma upu tomua i lenei afiafi, e fai ai lou leo fai ma fofoga o le aufaigaluega mai Christchurch, au taitai ma le aufaigaluega. Ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu i le paia ma e fia o le tatou afio fai potopoto i lenei afiafi. Mai lava i le taitai o le taitai aoao o le tatou galuega, Komiti Aoao, nofo a tofi o le aufaigaluega totofi a le Atua, seia oo lava i alo ma o tatou fanau. Ou te fiafia i lenei afiafi e faapea atu, talofa, talofa, talofa lava. Ia, ou te manatu ua le tele upu o lenei afiafi ua lava faafeiloaiga o le taeao. Manatu foi lenei aso, o se aso ua faia e le Atua, tapuaao e le Atua lo outou soifua. Ia lea ua tatou feiloai i lenei afiafi, e moni upu o le atunuu, ia ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ua tatou feiloai i le lagi soifua i le agalelei ma le alofa o le Atua. Manatu lea, ia, e faafeiloai atu, faatalofa atu i le tatou mafutaga. E i ai se tasi e fou i lenei afiafi i lou susu mai, ia ioe ma talitonu e fou ia te oe, e le fou silafaga i le lagi i lenei afiafi. Ou te fiafia, ou te ofo alofa ma ou faapea atu i lenei afiafi, talofa, talofa, talofa lava. I luga o le fata i lenei afiafi, ia, o matou i ai ma le aufaigaluega e galulue soosootauau i lenei afiafi. Ia, o lou tu agavale lea, o lo o alaala atu ai le susuga i le Aoao ia Mautagata Sa Tauakinoko-Lio. Ia, ua tu mai lona tauau e lagolagoina galuega o le fata i lenei itula afiafi. Le gata i lea, susu atu ai, ia, o lo o alaala ai le susuga i le Aoao ia Vaitofaga Vaotavui. Ia, se tasi aoao o lo o galue le tatou galuega i Christchurch. A o le tofi faapitoa i lenei afiafi, le ua filitagaga ai le Atua aua se feau faamalosiau mo oe ma i tatou i lenei mafutaga, ia o le taitai o le galuega a Christchurch, susuga ia Pastor Leota Muaau Mariner. Sa mai se tatou amene. O ia lea ua filitagaga e le Atua mo le feau a le Atua i lenei afiafi. Le tatalo a le Atua, ia avea le feau o lenei afiafi o se faasiliga malosi, o se faamalosiau ia te i tatou, le gata o tatou i ai faalaga mai o le tatou galuega aoao, ia aemaise le tatou tapenaina o le galuega a le Atua ma le tatou tau o lo o tauina, tau o le toe itula, aemaise le tatou faatali atu i le taeao e afio mai lo tatou Matai. Le afiafi ona fai loa le tatou fiafia, viia le Atua i lona viiga e lima, tula ia ina vivii, e amataina ai sauliga i lenei itula afiafi. Ia. Tatou faamaualalo i luma o le Atua i le tatalo. Lo matou Tama i le lagi, viia lava lau afio e faavavau i lenei vaega o le afiafi. Ua toe fagapotopoto lou nuu po o lau fanau i le faatuatua. Se i o matou faalogologo totoa i lau feau, ina ia matou tufi taufao ai au faamanuiaga, ina ia faapena ona matou lava taoso ai lo matou tua. Faatasi mai lau afio faamanuia mai. Viia oe nei, seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ou te iloa o le taimi lenei o le a feagai loa i tatou ma a tatou talosaga. Mau masani ua faapea ona tatou masani uma ai. Faaaliga 12 fuaiupu 17 fai mai, ua ita foi le taulako o le fafine ona alu atu ai lea o ia e tau mai ai o totoe o le fanau a le fafine. Talitonu outou finagalo ma o tatou loto, o le biggest concentration o remnant people of the living God i totonu o Niu Sila right now, o lo o i totonu o le malu nei. Alaga sau amene. Mautinoa foi la outou finagalo ma o tatou loto, ua matuai concentrate atoa le tiapolo ma lana vaega au e faapea ona tau mai i tatou, faalavelave i outou finagalo ma o tatou loto i lenei itula afiafi. Manaomia i lenei itula afiafi o manaoga ua matou mai ma i matou, manaomia le tatou tatalo mo i tatou, ina ia faapea ona maua e i tatou le malosi ma le mana o le Agaga Paia e faapea ona faamalosia ai outou finagalo ma o tatou loto a o tatou tau i le taua o le galuega a le Atua i le itula 11. Tatou tatalo mo le tatou Taitai Aoao ia Pastor Willie, ua outou silafia ua loa lona soifua, ae tatou tatalo i le Atua ia faapea ona faafualoa lona soifua, e faapea ona taitaiina ai pea le galuega a le Atua, a o faapea ona tatou feagai ma le taua o lo o faapea ona tatou tauina. O le taua e faaleagaga le taua, tatou te le o e sue le enemy, o le enemy ua sau ia te i tatou. Tatou te manaomia la ona tatou tatalo mo i tatou. We need to pray for the Holy Spirit of God to take over le tatou mafutaga i totonu o Aukilani nei. Tatalo foi mo le faletua ia Tiana, le gata i lea o le aiga, susuga i le tatou aao tusitusi o le tatou galuega, Pastor Iafeta, e le gata i lea o le teuoloa ma nai o la aiga, le mamalu faamataifia o le aufaigaluega a le Atua o lo o faapea ona galulue i so o se tafa o lenei kelope. Tatou tatalo mo i latou i lenei itula afiafi. Le aiga o le Atua, we need to pray for each other right now. Manaomia e tatou tatou tatalo o le tasi mo le tasi. We've heard the messages this week so far. Manaomia e tatou tasi o tatou loto, tatou tutū faatasi. Manaomia le tatou tatalo mai lava i mauga tetele seia oo lava i se toe tagata i totonu o le malu o le Atua, totonu o le fono o lo o faapea ona tatou feagai ai. Tatou tuuina atu i le Atua, tatou te manaomia le Agaga Paia o le Atua. So we need to pray special tonight for the Holy Spirit of God. Without the Holy Spirit, e le manuia ni tatou mea e fai. O le a faapea ona tatou feagai ma tatou talosaga i lenei itula afiafi, a tatou malolosi ma tatou tatalo mo i tatou, ona mafai lea ona tatou fesoasoani atu i isi o tatou uso. O le a tatou feagai loa ma tatou talosaga i lenei itula taeao. O le a e toatuli ane lava le mea o lo o faapea ona e alaala ai, tuu atu atoa lou finagalo i le Atua i lenei itula afiafi. A le lagona loa se leo, ona faauma atu lea i luga nei tatou talosaga, tatou ifo ma tatou valaau i le Atua e ala i le tatalo. Lo matou Tama paia e o i le lagi, ua gausia o matou tulivae o matou mata o faasagaifo i le eleele, e faaali atu ai i lau afio lo matou Atua pele, le maualalo o latou finagalo ma matou loto matou te o atu ai i luma o lou Nofoalii i lenei itula afiafi, e ala lea i a matou talosaga. Matou faafetai i lau afio ona o lou agalelei ma lou alofa ia te i matou, le ola ma le malosi. Lenei aso sa tofu le tagata ma lana sa fai, ae matou te viia ma matou faafetaia lau afio i lenei itula afiafi, ua e toe taitaiina mai o latou soifua ma lo matou ola, matou ifo ma matou tapuai atu i lau afio. Matou te faafetai i lau afio i lenei itula afiafi, ona e ui lava ina matou toilalo i le tatou va, e ui lava ina matou sese, e ui lava ina matou agasala ma ua matou faia mea le tonu i le va o i tatou, ae peitai o lo o e alofa ma mutimutivale mai pea mo i matou i lea aso ma lea aso e pei o lenei itula afiafi. Ona matou faatoese atu ai lea i lau afio lo matou Atua, faamolemole ia e alofa ma faapea ona e faamagalo le ifoga a lou nuu i lenei itula afiafi. Matou valaau i lau afio i lenei itula afiafi faapitoa lo matou Tama, matou te manaomia lou Agaga Paia ina ia faapea ona liligi mai luga ia te i matou, ina ia faapea ona faatumu ai le mea nei, ina ia faapea ona lagona e ou tagata le mamalu ma le paia ma le silisili ese o lau afio le Atua o lo o matou tapuai ai. Ia faapea ona matou talitonu i lau afio, ona matou vaai lea i vavega e mafai ona e faia i totonu o lenei galuega. Lo matou Atua, matou valaau i lau afio, manaoga ma lagona o lau fanau faapea ona faaleoina i ou luma i lenei itula afiafi. Ia faia lava lou finagalo, ae tuu o matou loto faamolemole. Siitia atu lau auauna, o le a faapea ona auala mai lou finagalo i lenei itula afiafi. Tama faamolemole ia e alofa, faapea ona e faamatala loto i lona finagalo, faamanatu ia te ia mea uma na ia suesueina, faapea ona alu ma le mana lou finagalo, ia faapea ona tapena ai o matou tagata mo lau afio. Faamanuia le faafofoga a lou nuu i lenei itula afiafi. Faafetai tele mo lou faafofoga mai, ona o lou suafa Iesu o matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Folafolaina le Afioga Paia a le Atua e maua mai se feau mo i tatou i lenei afiafi. Maua mai le tusi a Heperu e 3, Mati folafola le fuaiupu e 7, seia fagata mai le fuaiupu e 19. Heperu e 3, amata le fuaiupu e 7, seia fagata mai le fuaiupu e 19, a tatou faitau felafolafoai ai. Afai ua maua le tusi, se laga se amene. Ono mai lau ao o lo o taitaia tatou se tatalo. Lo matou Tama i le lagi, la matou tatala i lau kanona. Matou ole le mana o lou Agaga Paia faamolemole, ia lau foi faagagana i o matou nei gutu, ina ia uluulu matafolau lau upu i totonu o latou finagalo ma o matou loto, ina ia matou savavali faamaoni ai, ia aua lava lau feau ma lau galuega. Faatasi mai lau afio, faamanuia mai ona o Iesu. Amene. O le mea lea e pei ona fetalai mai ai le Agaga Paia, O le aso nei afai tou te faalogo ai i lona siufofoga. Sa faaonoono mai ai outou tama ia te au, sa tofatofa mai ai ia te au, a ua latou iloa au galuega i ona tausaga e 40. Ona ou tauto ai lea i lou ita, latou te le sao atu lava i lou malologa. A ia outou fefagofagoaai i le aso ma le aso, manu o taua o le aso nei, ina ne i loto maa so outou i le pepelo o le agasala. Manu o fai mai, o le aso nei tou te faalogo ai i lona siufofoga, aua tou te faamaaa i o outou loto, pei ona faia i le fanauga. O ai foi latou sa inoino e i ai ai ona tausaga e 40, e le o i latou ea e na agasala, sa oti o latou tino i le vao. Tatou faitau faatasi. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei afiafi. Ia tumau atu ia te Ia Lona laveiga nei seia oo lava i le faavavau. Taimi faapitoa nei, valaau atu ai i le aufaipese, ia ma le viiga e amataina ai le viiga o le Atua, lauga feau a le Atua lenei vaega o le afiafi. E i ai le faauuga a le Atua, lana auauna o le a tauala mai se feau mo i tatou ona o Iesu. Amene. Test. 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 O le taimi nei e tatau ai ona tatou galulue faatasi i le faamaoni ma faamalolosi i le galuega a le Atua. O le tele o lima e mama ai se avega e faia i le loto gatasi. Lou aiga tulai mai, aua le faavaivai. Ia avea i tatou ma lamepa o le lalolagi. Faasusulu le malamalama i so o se tagata, amata mai lou aiga. Onosai ai pea i le le faamoemoe. Faatuatua i le aunoa, i le loto e tasi, ma le manatu e tasi, ma le alofa. Galulue manu o ao, manu o iai lou avanoa, faamalolosi. Galulue manu o ao, manu o iai lou avanoa, faamalolosi, faamalolosi. Ia avea i tatou ma lamepa o le lalolagi. Faasusulu le malamalama i so o se tagata, amata mai lou aiga, onosai ai pea i le faamoemoe. Faatuatua i le aunoa, i le loto e tasi, ma le manatu e tasi, ma le alofa. I le loto e tasi, ma le manatu e tasi, ma le alofa. Lo matou Tama e o le lagi, ia avea i matou ma molimau, a o matou i ai i toe taimi o totoe o lenei Palemene, e molimau ai lau afio ma lau talalelei, aua ua e faitotoa lou afio mai. Pai mai le meafaigaluega i lenei afiafi, faaaogaina i ou lava aao alofa, faamanuia la latou faafofoga, ona o Iesu. Amene. Tea mai se amene mo le aufaipese. Ia, ia le Atua i lenei afiafi. Talitonu ae viia lava le Atua i lenei avanoa ua mafai ona ou maua. Momoli lea o le agaga faafetai tele, Taitai Aoao aemaise le Taitai foi o lenei polokalame, e tusa ai o le avanoa ua mafai ona ou maua. Avea ia le tagata faatauvaa ma le vaivai, faailoa ai le finagalo o le Atua i lenei afiafi. O se mau ma le Afioga Paia a le Atua ou te manao e tagatagai loa i ai i le afiafi lenei. Maua lea i le tusi o Eperu lona mataupu e 3. Ae te faitau, 3 fuaiupu ou te manao e te faitau mai ai faamolemole. Te faitau le fuaiupu e 7, 8, 9. Faafetai. Ou te iloa o i o lo o faamatala mai ai ma toe momoli mai ai le mea na tupu i le vao i le 40 tausaga, ina ua aveese mai e le Atua e ala ia Mose lona nuu mai Aikupito. O i lea ua toe faamanatu mai ai ma toe aumai e le Atua le feau lea, faapei lava na tetee Isaraelu, faapei na muimui Isaraelu i le vao, faapei lava na faonoono i le Atua, faapei na faamaaa o latou loto i le Atua ma le talitonu. Na afua ai ona le oo i le malologa, le ata o Kanana. a ua aumai e le Atua i le afiafi lenei mo oe ma au. Le ata atoa lea o le tatou savaliga. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, afai tatou te faalogo i le Agaga Paia o le Atua, aua ne i faamaaa o tatou loto. Le aiga o le Atua i le afiafi lenei. E toatele foi tatou, tatou te le oo i Kanana i le ola e faavavau, ona o le le talitonu, ona o le muimui, ona o le faamaa o tatou loto. O lenei polokalame ma le faamoemoe o le Komiti, galuega aoao a Samoa, aua ne i lusi lou sau mamao. Le afiafi lenei, e tatau ona lelei lau faafofoga. Le afiafi lenei, aua ne i tusia i api o le lagi. O mea na tupu ia Isaraelu, le mafuaaga lena na faatoesa ai le Atua 20 tausaga na i luga, fasiotia i le vao. Ae na o Kalepa ma Iosua tagata matutua na i ai, ma le 19 na i lalo. Ae aua ne i tusia i api o le lagi, la lavea atu ai ma oe sister, la e le ulu i le malologa, la e le sao i le Kanana i le ola e faavavau, ona o lou muimui, ona o le tatou le talitonu. Faasolo le feau a le Atua ma ou te manao e faaautuina le feau a le Atua i le afiafi lenei, e faapea, now is the time to give your life to Jesus. Se aumai se amene. Le aiga o le Atua, ua leai se taimi. That there was time, ua uma le taimi, time is up. Se aumai se amene. Le aiga o le Atua, ua le toe i ai se taimi, ua uma. Te faitau le faamatalaga a le Tusi Paia i le tusi lea o Faaaliga lona mataupu e 10, faitau le fuaiupu e 5. Fai mai Ioane na ou iloa le agelu la e tu lona vae i le sami ma le fanua. A ua sii lona lima i le lagi, ua tauto i le Atua soifua. Le Atua lena na faia le lagi ma mea o i ai, le sami ma mea o i ai, le laueleele ma mea o i ai. Ua le toe i ai se taimi, ua uma. O le taimi lenei. O le taimi lenei. Fai mai le faamatalaga a Peteru muamua, Peteru 4 fuaiupu e 7. Ua lata mai le gataaga o mea uma lava. O lena ia e a faautauta ma tala ma tatalo. Fai mai le muamua le Peteru lava na e 5 ae faitau le fuaiupu e 8, leaga o le ua fai tatou mo ona fili. O le tiapolo o la e fealuai, e saili se tasi e aina e ia. Lona uiga ua uma le taimi. Everything is coming to an end. Se aumai se amene. Ua uma le taimi. O le ua tatou i ai i le taimi o faamasinoga o e ola. E uma le faamasinoga o e ola ia Setema tausaga lenei. Sa sau sau le faamasinoga o e ua oti. A o le taimi lenei ua tatou i ai i le faamasinoga, ua uma le faamasinoga o e ua oti, a ua tatou faasolo nei i le faamasinoga o e ua ola. Fai mai le saunoaga a le Taitai, afai e te talitonu i le Atua, afai e talitonu i le Taitai, talitonu i le Ekalesia, this is the last year. Tausaga lenei, ua uma. Afai ae toe faaopoopo e le Atua, viia le Atua, pule le Atua. Ae i le upu o le valoaga, o le tatou toe le tausaga lenei. Ia mai se amene. Te o le upu lea o le procrastination. Ia saoina foi tatou, is a sin, o le agasala. Te iloa le mea tau o le agasala, e te iloa le mea lelei e fai ae le faia. To keep putting off. Tolotolo ia, tolotolo ia, tolotolo ia. E sao. Ae o le afiafi lenei, fai mai le faamatalaga a le tusi o 2 Korinito le mataupu e 6, faitau le fuaiupu e 2, fai mai o le aso lenei po o le tausaga lenei e talia lelei mai ai, tali lelei ai. Lona uiga, behold, now is the accepted time. Se aumai se amene. Now is the day of salvation. Ua uma le taimi. Ua le o toe i ai se taimi, o le afiafi lenei e tatau ona faaolaina ai tatou. Ma le polokalame lenei, ma le fono lenei, e tatau ona saunia ma e talia Iesu Keriso. Ofo atoa lou ola mo Iesu, ua uma le taimi. Ua le o toe i ai se taimi. O le fono la lenei, tatou te aai ai i le upu a le Atua. Sia mai se amene. Matua e te sau empty, ae tatau ona e foi ua e full. Le iloa, o manufelelei, e 9 aso e le ai ai le manufelelei, a la e maona lava. Lona uiga, e 9 days without food, la e okay. Taifau, 20 aso e aunoa ma se meaai, la e okay le taifau ia. O le laumei, 500 aso e le ai ai le laumei, o la e okay le laumei. Se mai se amene. O i'a o le sami, o isi i'a, e au le 1000 aso, e aunoa ma se meaai, o la e okay. A o oe ma au, e tatau ona ai ai i aso uma. Se mai se amene. Every single day e tatau ona maua se meaai. Faapena le Afioga Paia a le Atua. Lea ua tatou mai e fafaga mai lana ulu taitai ma faatonutonu folau mai le tatou folauga. Aisea? Ina ia tatou sao i le malologa. Aua ne i i ai se isi o tatou e oti i le vao i lenei savaliga ua tatou i ai. Faasolo le feau a le Atua. O le vaega muamua o le feau, talitonu ia Iesu i mea uma. Talitonu i le Atua i mea uma. O le a le uiga o le tala? Ua alu Iesu i le lagi, ioe, fai mai le Ioane 6:68, e le toe aoga lou tino i se mea, a o upu ou te fai atu ai, o le agaga ia, o le ola foi ia. Le ata atoa o le feau, la e molimoli mai ia te oe ma au, o le finagalo o Iesu, o le anavatau o le sister, ua na o Iesu e faaolaina ai. Talitonu ia Iesu i mea uma. Ua afio Iesu i le lagi, talitonu i lana auauna taitai. Taitai o le galuega, ua ave ia e le Atua le faaaliga. Ua ave e le Atua le vision aua le galuega a le Atua. Aua ne i uma atu lenei galuega, lenei fonotaga, ia ua e faafaigata mai foi i tua o le tatou galuega. Faitau le mau faamolemole. O lenei ua tatou iloa na le mafai ona sao atu i ai latou ona o le lē talitonu. Afai na tupu ia Isaraelu, e tupu foi ia Isaraelu faaleagaga. Ae o le taua lea o le feau ua aumai e toe fafagu ai le auaunaga, toe fafagu ai le tatou tautua i le Atua. Mafuaaga na fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e le fiafia le Atua i le tagata e le faatuatua. Peure 11 fuaiupe 6, fai mai le Ioane 16 fuaiupe 9, o le agasala le le faatuatua. Ia ma le se amene. Te mea faitau mai le fuaiupe 5 lea i le Tusi o Iuta. Ia. Ou te fia faamanatu atu ia te outou mea na outou iloa anamua, e a, na faaolaina e le Atua mai le nuu o Aikupito, ae aumaia le Atua i le vao fasioti ai. Faaola mai o, ae aumai i le vao oti ai. Tasi le mafuaaga, fai mai ona o le lea faatuatua, le talitonu. E le o le mafuaaga e ala ai ona e le talitonu, leaga o lena e te masalosalo i le galuega a le Atua po o fea lena e te i ai. E te le o iloa lelei lava po o fea lena e te i ai, e uma lava o lena e te masalosalo, e te le iloa la po o fea lena e... E le sao i le lagi se tagata e le faatuatua. A o le taua lena o le feau a le Atua, fai mai le tusi o Numera le 14, fai mai, e oti lava outou tino i lenei vao. O outou uma lava na faitaulia e tusa ma le a? Faitauaofai outou uma. E afua mai e ua 20 tausaga, atoa mai e ua matutua. Fai mai le faamatalaga, o e na muimui mai ia te au. See, o le au muimui. Na oti i le vao le au muimui. Aumai se amene. E le mafai ona tatou fai, aua ne i tatou, taimi nei, e le o toe manaomia e tatou lava se mea e tasi e afaina ai lau alu i le Atua. E te faalogo loa ua muimui mai, aua, taumafai e poloka. Galuega lenei, lea ua tatou vaai i le aao matautia o le Atua ma le aao fai vavega o le Atua sa vaai ai Isaraelu. Faitau le fuaiupu e 9 lena sa tatou faitauina. i le mataupu lava lena e tolu. Fai mai le Atua, Isaraelu, na outou vaai i au galuega i le vao, 40 tausaga. Vaai ai Isaraelu i vavega na faia e le Atua. Molimauina e Isaraelu. Ae a oe ma au? Sau o lenei galuega ma lenei galuega vai e i ai latou e matutua i totonu o le galuega. Ua afu le tautua. Na vaai le aao fai vavega o le Atua, a lea ua molimauina le malu. Amen. Viia le Atua mai le Atua, Isaraelu, a ua outou vaai ai ma outou tama i mea na ou faia i le 40 tausaga i le vao. Faafetai i le Atua lea ua tatou vaai i le galuega sa muimui, tele ai tala, ae na oti uma le aumuimui i le vao. Faafetai i le Atua e le o toe i ai se tagata muimui i le taimi lenei. Viia le Atua, aumai se amene. Faasolo le feau a le Atua, vaai, tatou faitau le mau masani, le mau masani ia. Te vaai, o lenei mau ua alu lenei vaiaso. Ae aumai foi lava e le Atua e fesootai lava leaga o le tusi o Eperu lea tatou te o le tusi faitau foi lea. A ua toe faamanatu mai e le Atua, Isaraelu i le agaga, e lua lava mea tatou te o ese mai ma le Ekalesia a le Atua. Muamua, o le loto e leaga. Fia mai se amene? Te iloa oe, o ou mafaufau i le manu lea o le loi, o le inseti lea o le loi. O le loi e lua ona manava, two stomach. Ae suesue la i ai, o le isi manava e ai ai, ina ia maua lona malosi, a o le isi manava e sefe ai, e alu e tufa ai ma sea ai isi loi. Se mai se amene? Ae o le loto leaga lea e mafua mai ai tatou ese. Iloa, ua faapea se leaga le leitio fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, le pai e alu i le loi e vaavaai ai. E leai sona taitai, e leai foi se isi e pule. Ae leitio, ua suesue atu po o le a le mafuaaga, ae lua manava o le loi. O le manava e tausami ai le loi ina ia maona, ma le isi manava e sefe ai ia meaai, aua ona uso foi ia, aua isi loi. E lelei le loto o le loi. Mafuaaga mai Iesu, alu e vaai i ai. E le gata i lea, o le loi e tauaso. Lua, e leai ni ona taliga. E i ai le isi ituaiga loi e tauaso, ae i ai le isi tau loi e lelei lana vaai ae pe 2 mita le mea e va ai. E faapena foi le ata o le mai o le Ekalesia lea i totonu nei. Fia mai se amene? Ae te iloa, le tio foi mafuaaga lena, fai mai le Atua, alu e vaai i le loi, aua e te fiu lava e fai ai, a o la e fai lava le galuega a le loi, e minoi lava le loi. Te iloa, e taua foi le peo o ou taliga, tulou, ia aua ai ne i e faalogo i mea negative a le lalolagi. Fia mai se amene? E taua la le peo o ou taliga. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, alu e vaai ai, e leai sona taitai, e leai sona pule, e leai se pule, e leai se boss. Ae galue lava le loi. E galue le loi, ae leai ni mata o le loi. E leai ni taliga, se aumai se amene. Ae suesue foi i ai, sole, faatoa ou vaai lava i se manu e tatai lava, tatai lava i ae tatai ai oe o le tagata o le Atua. E ave ai oe se i faaoao mai ai le galue le loi. E tele lena o le mafuaaga o le le talitonu ma le muimui ma le loto leaga, leaga e te vaavaai fua ma e masalosalo, a ua e le galue oe tautua le Atua, se o le aso e afio mai ai le tatou Matai. Faaolaina lea o tatou ma le auauna lelei ia ma le a? Ma le faamaoni, ulufale mai ai le fiafia o lou Alii. Vaega e lua, tu mo le upu moni. Pe te oti ai, filifili e oti ai, ae tu mo le upu moni. Fai mai le tusi o Roma 14, pe ola pe oti, oti mo Iesu. Ola mo Iesu. Fia mai se amene? E iloa oe le galuega lea a le Atua. O au e tele o taimi ou te fesili ai faapea tagata o le matua leaga le tama lea o Mikaele. Ae o au, ou te tu i le galuega, ou te oti i le galuega a le Atua. Fia mai se amene? Ma o lou taitai e le suia lau tala, ou te tu ou te oti i le upu a le taitai. E i ai mauga o le galuega, e i ai vanu o le galuega tatou te ui ai. Ae a ona e talitonu le upu moni a le Atua lea e te auauna i ai, e te talitonu foi ma e mautinoa lou taitai. Ma le feau, ma le toe feau a le Atua lea e ave, e ave e le sister. E leai se isi feau tala atu ma luma mai, e pei o le feau lea ua aumai e le Atua ia te oe ma au. Amen. Faafofoga le faamatalaga a le Tusi Paia, se i faitau mai faamolemole. Aua e mafuta faatasi o i tatou ma Keriso, pe afai tatou te taofi mau lava i lo tatou muai faatuatua. Vaai le taimi lea sa e papatiso ai, sa e matua maligi ou loimata, molimauina le lalolagi lou tagi. O le lotu moni lenei e tuuina atu atoa lou ola, o lou toalua, o lau fanau, o au mea uma. 2 masina 3, ua sui le tala, ua sui le news. Sese le mea na e te faalogo i ai. Amene. E iloa oe, tuu atoa i ai lou ola i le galuega a le Atua. Ua uma le taimi. Ua leai se taimi tatou te faavaivai ai i le galuega a le Atua. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ina tatou tafimau ia i le faamoemoe ua tatou tautino atu ma le a? Ma le le fefoifoiai. Aua e te masalosalo i le galuega a le Atua. Aua e te fefoifoiai, alu i luma sau i tua. Pe o le ula foi lele e faasaga mai ia ona mata, tulou, ae te faga e te vaai atu e mei, e mei i tua. Aua e te fefoifoiai faapena. Alu i tua, sau i totonu, e te le iloa e fetau lou alu i tua, ia ma le afio mai o Iesu leai sou faamoemoe. Faamaoni i le galuega a le Atua. Tu le upu moni. Valaauina ai oe e le Atua pe tatou te ola, ola mo Iesu. Oti, oti mo Iesu. Fai le mea sili mo Iesu ma lana galuega. Ua lata le aso e afio mai lo tatou Matai o le lagi. Mataala, mea na e tatau ona e faia mo le tu lena mo le upu moni, e le paie. Ae be alert. E mataala le galuega a le Atua, e mataala le mea e sau ai le fili. Faaosoosoga, tumau le faatuatua, faatamatane. Se aumai se amene. Faamalolosi, fai mea uma i le alofa. Mafua ona tatou tautua i le galuega a le Atua ona o lou alofa. Te alu i le talaaau ona o lou alofa. Te alu e tautua le Atua i le Sapati Aso Lulu i le itu faaleagaga ona o lou alofa i le Atua. Tatou te faia mea uma, e faia i le alofa, i le galuega a le Atua. Leaga ua e mautinoa lou faamoemoe. Mautinoa e te le oti i le ala, ae te sao atu i le malologa. Fai mai le faamatalaga a Iosua, o au nei ma lou aiga matou te auauna ia Ieova. E filifili outou, pe tou te o pea i le itu lena, lea sa i ai lou tama o Tara ma Akori, Nakori. Filifili outou i lena itu o le vaitafe o Euferate. Po o ai tou te auauna i ai, a o au ma lou aiga, matou te auauna ia Ieova. Auauna ia Ieova. Aua tatou te vaai i luiga. Vaai i luiga o se faamanuiaga luiga. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o puapuaga mamasagia ma le vave mavae, e tupu ai le a? Le manuia silisili ma le mamafa ua saunia e le Atua mo oe. Aua la e te vaai i luiga. Luiga na o se faamanuiaga i lou aiga. Vaai ia Iesu ma lana faaolataga. Vaega mulimuli o le feau. Aua e te popole. Tausaga lenei, e tau le Atua mo oe. Se, pau o le mea a tatou, faatino le galuega a le Atua. Pau o le mea tatou te faia, fai. O le a le mea sili ua gata ai, fai, faamoemoe i le Atua, talitonu i le Atua, ae tau le Atua ma oe. Fai mai le faamatalaga a le tusi o Samuelu, fai mai ia Ionatana i lona soatau, sau ta o atu i lena itu taua, atonu e tau le Atua, the Lord will fight for us. Faapena foi le vaega lea. Te iloa le aiga o le Atua i le afiafi lenei, le mafua ona le tau le Atua ma oe, leaga o lena e te le iloa o lena e maluelue lau nofo. Te iloa na e sau i le fono lenei, na e te sau e i ai lou faamoemoe, e tatau ona uma atu le fono ua e alu e faatu se lotu pe ua alu i se mea, sui sau ekalesia. Ou mafaufau i le faamatalaga a le Tusi Paia pe a e suesue le Tusi o Eseto lena e 17, e leai se mea e te popole ai. Mai Iosua ia Mose, Sua, filifili tagata e tau ma le nuu, a o au o le a ou alu i luga o le mauga. E le e leai se taua na o le sii i luga o lima malo, a o Ameleka, o le grandson a ai? A Esau. Lea ua toe sii taua mai i i le nuu o le Atua. Na sii ai i luga malo, ae a pau i lalo, se ona ua vaivai, tuu atu ma le ala, tuu i lalo ae saofai ai Mose, ae tofu ma le lima o Huro ma Arona. Se aumai se amene. Galulue faatasi le aufaigaluega, tu faatasi, tatou vaai lea i vavega e fai e le Atua. Tau le Atua mo tatou i le tausaga lenei. E i ai mauga o le galuega a le Atua. O le falesa la e fai i lalo, o le falesa a tatou. O le falesa na amata i le 30,000 le falesa ae 130,000 i le masina le payment. Le Atua e fai pe le fai? Fai. Fai atu i le aufaigaluega le susuga i le faafeagaiga ia Lupe, faafetai. Toa le loto le auauna a le Atua. Vasega i aoao, vasega i toeaiina, omai se fai! Faafetai i le Atua o lea e oo mai i le taimi lenei o la e alu lava le Malo. Ia ta te sau foi la, ia o la e tuu atu i le Atua. Ou fai atu, tatou o, e leai se mea tatou te nonofo. Fai mai loa le taitai tatou te o atu, o. Mea e saunoa mai le taitai o le mea lena. Matou te i inei la, a o la e matou te mafaufau i le peimene. A ua tuuina atu le loto i le Atua, le Atua, pule oe, pule oe. Fia mai se amene? Matou te talitonu i lenei mea, matou te foi atu, ua matua faatele e le Atua galuega. O lea matou te i i, a o lau vaai atu fai mai, o la ua tatagi mai le isi peimene. Aua le popole, popole, faamuamua mea a le Atua. Faamuamua le galuega aoao ma le polokalame a le Taitai Aoao. Tatala e le Atua le lagi. E tau le Atua mo i tatou. Tau le Atua mo i tatou. Manatua le tala lele Iosua e 6. O Ieriko e matautia Ieriko pe a suesue lona talaaga maualuga pa. Ae na o le leo o le pu. Se ma se amene? O le a lena mea? O le Atua lena. E tau le Atua mo E le mafai e malosi. Fai mai, aso taitasi ono, tasi le taamilo, fitu. Oo loa le aso lona fitu, faafitu loa. Se ma se amene? Na o le faalogo lava ae ee pu, alalaga ae solo i lalo. Tasi le tagata faaola mai, na o ai? Na o Raava. Mai se amene mo le susuga i le aoao ia Sione. Na o Raava, aisea? O Raava lea na faasaoa le au sipai toalua ia na o e siaki le nuu. Lea na nana i luga o le fale i luga. Ae nana, ae fai mai le faamatalaga, ua iloa le laau foi lele o le flax. Tama na na tanu ai le aualii na toalua. Na ona omai lava i i ae ato i ai flax. Faalafi ai i ina. Le aiga o le Atua, aua e te popole. Tausaga lenei, pei ona saunoa le tatou Taitai, tatou te talitonu i ai, ma ou te talitonu i ai, tatou te vaaia vavega a le Atua i le tausaga lenei. Tatou te vaai i ai, pe afai tatou te talitonu i ai, leaga o le upu a le Tusi Paia, afai e talitonu, fai mai, if you believe, you will see the glory of God. Ioane 11 fuaiupu 40. Te vaai i le mamalu o le Atua. Fia tausaga o e lotu te le i vaai se mamalu o le Atua. Ae sao. Manatua le faamatalaga a Mose foi lea na fai atu i le Atua, le Atua, show me your glory. Faailoa mai lou mamalu. Ma le Atua na pasi faalafi i le vaipapa. Se ma se amene. Ae vaai atu loa laia, vaai leaga e le mafai ona vaai i fofoga o le Atua, ae vaai atu i le i tua. So e faapena tatou, e le mafai ona e iloa le mamalu o le Atua, leaga e te le i taste le Atua. Mafuaaga le Tusi Salamo e 34, faitau le fuaiupu e 7, fai mai, taste and see that the Lord is good. Faafefea ona e iloa le mamalu o le Atua pe a faapea e te le fia taste, te le fia tofo ia Iesu ma lona matautia? Faafefea ona e iloa? E le mafai ona e iloa. Pei lava mo le kuka foi lea e te le iloa le suamalie o le kuka pe a le le manaia o le kuka pe a le tofo i ai. Tofo nei! Tofo o lou toalua ma lau fanau ma le aiga, le ekalesia, Matagaluega, tofo nei. And you will see the glory of God. A lea na vaai ai Iosefatu, lua tupu le 20. Moapi, Amoni, Sole, taufaisau, aka. Fai mai ona matau lea o Iosefatu ma faamalosi. Fai mai se amene. Na tau lava le Atua. Fai mai ona uma ifo, a vai sola mai feoti solo pae solo ka luga o le auala. Koe so sola lakou. Tuli sola ola mo le aulo, o le avio, o le veke, maua ma mai. E faaalia le mamalu o le Atua. E le o le aiga o le Atua, aua e te masalosalo. E i ai le tala ou te fia faamatalaina i le afiafi, tala mo faamatalaina foi i le matou ekalesia. O le tala i le lioga ma le donkey, lion and donkey. Ia ma le tama la lea o le Alope, pe afai e sao o le fao. Mai ma le tala lilioga. Alu e sue mai se mea ou te ai ai, ma ou te le i aia oe. Alope. Alu loa le Alope. Taku loa tau atu lana tama, leaga ua lelei lava o le asini. Asini sau, sau. Na e manao le lioga e avea oe ma tupu. Ia vaai la i ai. Amata ko fia tatou lea la amata ona alu atu le tala. Fia tatou na e tau faatau ai. Ae tele loa le mea la tupu. Fai mai, oh, sao la, te loe, mimita, fai mai te loe, le nofoalii o le tupu. Lea la avea oe ma tagata e nofo i le nofoalii o le tupu. Se na alu atu ai luga tatala paa e pigi e le lioga ma tusi uma taliga. Toe sola loa ua alu le atoa. Toe fai mai le lioga, Alope, e lau lou iuga pe a le maua mai sau meaai. Toe alu le Alope, se sau si au uo. Asini sau. Ma le asini, oi aua te, aua te, lea faapena. Ua vai ua leai ou taliga. Lona uiga le mea na te manao ai e ai e le lioga. Leai, se faaaoga lelei lou mafaufau. Pastor Willie na na la vaavaai ma le na mea la uma uma le na ekalesia, faaaoga lelei lou mafaufau sau. O le mafuaaga na ala ai ona ai e le lioga ou taliga, e le mafai ona ofi le pale o le tupu, le pulou o le tupu. Mafuaaga leaga e fala ou taliga. A tuatu atu la le pulou, e lavea. Se vaai le mimita, ua faatau. Se ma se amene. Ua faatau le tofi, tofi e tatou fai mai, sau ia faifeau ai. Sau i, te le aoga faasolokole le malamalama i se Tusi Paia, a tea kau atua pasta. Sama se ave. Ke lola, mimika mai soli, sao la oe alo pela koe, koe alu loa. A koe laku a, pingi e, e le lioga, le se sisi. Koe sola ka malo, koe sau la koe. Lope, ua ou fia ai. Misi lau masau mea i afu e, koe pofu, koe pefu foi le alope i oe ia le lasini. Ae maka o lea, ua le ingalinga le siusii. Fai mai ma le tala le, se sau. Fai mai, oi leai, vai ua le i ukalinga ua le musu siusii. Se faaaoga lelei lou mafaufau, vaai, na mafua le taliga, leaga e ese na falau taliga, atu atu le pulou, ofi lelei. Ke loa le siusiu, e le mafai ona e saofai i luga o le nofoa o le tupu. Se loga aveese le siusiu. Se mai sa amene. Aua a saofai atu i ai, fala le siusiu faapea, e le iloa pe faafefea ona e saofai. Ai la le lioga le siusiu ina ia saofai lea lau nofo faapulou ma oe la, pulou o le tupu. Oh, sao lava la. Ke iloa ua leva ona ou lotu lotu ou te le i faifeau lava. Sao lelei. Lea lau lako. Toe alu. So na laku lava pigi loa e le lioga pe. Fai mai loa ma le lioga. Alope, sau alu e faamama mai le tama lea. Pau o le mea ou te manao ai, o le fai ai. Ia alu loa le afo. Alu loa le Alope faamama. Laku a le Alope, ai uma le fai ai o le a? O le asini. Ae totoe na le ate tulou, ma le fatu, ma le mama. Ia, Iona, o lau Tele, na ua e ai aumaga le asini. A o fea le fai ai o le asini na ou fai atu e aumai? Fai mai ma le tala le vaai, e le se fai ai o le asini. O le a le uiga o lau tala? A na i ai sona fai ai, se manu e motusi atu lava taliga e le toe sau. Afai foi la na sau, ae toe ai atu lona siusiu, ke ofo le leai o se fai ai, ae toe sau foi. O le mafuaaga la lena, ou te tago atu ai, e leai se fai ai, a ua uma ona ai e le ile o ai? O Alope. Tofia tatou i le afiafi lenei. Vaai oe i te i ua e alaala mai au ua leai se fai ai. Oi, sorry. E iloa oe, o le uiga o le moral story. Aua, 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 aua ne i faatauina oe. E taugata lou tau. Lou aiga i le afiafi lenei. Maliu Iesu i Kalevario. Faatau ai oe. Aua e te malie gofie ma faasee gofie i mea o le soifuaga. Lou tagata atamai, lou tagata maualuga, lou tagata e aloaia. Aua ne i faaseea oe Satani. Tatou te le valea ia le togafiti. A o oe le Kerisiano, ia tumau faamalosi. Ua leai se taimi ua lata mai Lou aiga le le afiafi lenei. Alii o oe There is no more time. Lou tuafafine Ua leai se taimi. Tu mai a lou lima tatou galulue faatasi Ua uma le taimi. mo le Alii. Se a le mea e te faamaualuga ai lava. E leai se mea faigata Ua leai se taimi e toe lotoleaga pe ai fua. asa tutū faatasi Ua leai se taimi e toe vaavaai ai fua i o. E toe vaavaai fua i o. Ua uma le o taimi. Iesu. Ua i faitotoa le afio mai o Iesu Keriso. Filifili nei. Now is the time to give your life to Jesus. Ua uma le taimi. I le suafa o Iesu. Manatua o Iesu o lo tautai le folauga uso e ai le aso ua ia sauni ai e faapale ai O le tumau o oe o lou uso lou tuafafine Tu mai a lou lima tatou galulue faatasi mo le Alii. E leai se mea faigata pe ata tutū faatasi ia fusia i le alofa o Iesu. O Iesu. You're my brother, you're my sister. So take me by your hand. Together we will work until he comes. There's no fort that can defeat it when we walk in side by side. As long as there is love, we will stand. You're my brother, you're my sister. So take me by the hand. Together we will work until he comes. There's no fort that can defeat it when we walk in side by side. As long as there is love, we will stand. As long as there is love, we will stand. As long as there is love, we will stand. Afai ua e fiafia i lenei afiafi, se i alaga sau amene viia ai le Atua. Vaivai le amene, toe alaga sa amene viia ai le Atua. Ia, ou te iloa ou te le toe faalavelave i le feau a le Atua. Na sa tapena faafine i toaga launa a le Atua le feau o lenei afiafi. Ma le tatalo, ia taulu taulu avea le upu a le Atua, o se fatu e pau se lelei ma ia tupu ma ia aoga. A ua lenei feau, ia taimi e tatau ona foai lou ola mo le Atua, aua e faatamala, a le ai a le leona e ai tatou i le alope. Viia le Atua se taimi tulai lau auauna e faafetai lau auauna se feau i lenei afiafi. Ia i ai faamanuiaga a le Atua, 518 viiga o le Atua le pese tuai o Keriso le taeao malosi o le a faaauauina ai le sauniga i lenei itula afiafi. Thank. matou Tama e o le lagi, e viia ma viia lau afio e faavavau. Le feau o lenei afiafi e vaivai ma toilalo le tagata, ae tuuina atu le Atua i luma o lau afio, ia avea le feau o lenei afiafi e saunia ai ma tapena ai ma faamalosia ai o matou tagata mo galuega lelei, ae sili i le taeao e matala i le lagi ma e afio mai. Faamanuia lenei aofia mai lava si o matou Taitai Aoao o le Komiti, aemaise o le loaloa seia paia lava se aupito itiiti, se uso, se tinā, se tamā ua asiasi mai, ia i ai lou alofa ma lau faamanuiaga. Faamagalo so matou sese i lenei afiafi, foi atu lava ia te oe le viiga, nei seia oo le faavavau, e faavavau lava. Amene.